Saluran kusut. Dilapin bae teh. Kong, mau kemana Kong? Bawa pancingan? Mau ke masjid. Udah tau bawa pancingan, mau mancing lah. Ya, yang namanya basa-basi, kan orang bayar. Teh, kira-kira umpan yang bagus bakal mancing apaan ya? Gampang, cacing be. Ya, itu mah gua udah tahu, Teh. Ya udah, mau ngapain teh nanya? Ya kali be, lu punya umpan yang cakepan gitu. Ya udah dah, gua mancing dulu ya. Yaudah. Ya, mancing lagi. Mancing dulu nih kayak orang-orang dong. Ada. Pakai ketusuk lagi tangan gua. Aduh. Dulu di sini dah. Ya. Pakai cacing kagak mau kali ya. Aduh. Lama bener ini kagak dapat ikan. Ya elah. Gua balik aja kali dah. Ah, elah. Payah, payah. Buset, ayam gua pada kemana nih ya? Main mana nih ayam gua? Apa teh? Ayam lu hilang? Iya ini, Kong. Udah pulang bae, udah banyak mancing. Boro-boro, atuh be kagak ada yang nyangkut ikannya. Lah, kok? Tahu tuh. Pada kenyang kali ikannya. Bujuk. Ini kan hari Senin, gua lupa bilangin lu. Ya, apa hubungannya mau ke mancing? Ya, ikan juga puasa Senin Kemis, Kong. Ya elah, bodoh amat teh. Weh, habis mancing, Kong. Ya, lemes amat, Kong, habis mancing lu. Ngapa? Mana kagak mau lemes, gua mancing orang dapet. Ya, sian amat, Kong. Padahal cacing gua udah kualitas super. Ya, Kong nih, kalau mancing yang enak pakai kopi sama pisang. Serius lu? Ya, lu mah kagak percaya, Kong. Lu coba be, mendingan. Iya, gua coba ya. Iyalah. Gua beli dulu kopinya dah. Nah. Iya. Gua coba tipnya si Ewin nih, kopi sama pisang. Iya, coba nih, dapat kagak gue ikannya nih? Apaan nih, udah lama kagak dapet juga. Ya, aduh, gue kayaknya dikerjain si Ewin nih. Pakai kopi sama pisang, kagak gorengan sekalian. Ah, apaan kagak dapet nih? Banget si Ewin nih, ah. Cabut aja dah. Nyangkut lagi. Aki-aki. Lagi mau mancing tuh dia tuh ya. Ntar jangan-jangan pakai lagi nih umpan gua. Ah, Win. Lo. Lah, ngapa? Kata lu mancing pakai kopi sama pisang mantep mana? Lah emang ngapa kagak dimakan? Au, ikannya pada kagak doyan kali. Itu masalah lu, Kong. Lagian salah sendiri, ngapa lu kasih ikan? Bagaimana sih? Kan lu bilang begitu. Kan gua udah bilang kalau mancing tuh enaknya pakai kopi sama pisang, Kong. Gua udah begitu tadi. Dimakan kagak? Itu dia, kagak dimakan-makan apa? Lu kasih ikan? Ya, iya. Ya, nih ya. Lagi lu kasih ikan. Nah, emang? Nih, kalau lu mancing itu temenannya kopi sama pisang goreng. Enak banget, Kong. Jadi bukan buat ikan? Ya buat lu. Buset. Gue bener, gua kira mau bakal empan. Pantes be, ikan kagak madang. Ya itu masalah paham lu nya aja, Kong. Ya aturan lu yang makan, bukan ikan. Sekarang begini dah, terus empan yang bagus apaan? Gimana gue tahu, Kong? Lu cari be dewek. Jadi lo ora tahu jadinya? Ya ora. Ya, bodo amat. Ah, kayak rungsep. Ada-ada bae lu lagian. Duh, panas banget lagi suruh ke warung. Gonggok noh. Waduh, bawa pancingan dia. Dia mau mancing nih. Ada umpannya apa ya? Gue ikutin ah. Makasih ya, Bang. Wah, si Gonggok mampir ke warung. Beli apaan? Racikan umpan dia beli nih. Ya, gue ikutin. Bang, tadi si Gonggok beli apaan dah? Terigu. Bakal apaan? Ya, tahu gua kagak tanya. Ya, gue minta kayak Gonggok dah. Yang kayak gini? Ya. Ngutang dulu. Buset, deh ngutang lagi. Ini ada james bon nih. Bang, mau mana, Bang? Mau camping? Mancing lah. Kayak nanya lo. Bang, mau mancing di sono, Bang. Oh, di sono. Banyak kagak ikannya? Banyak, Bang. Di sono, Bang, ikannya, Bang. Ya udah dah, gua ke sono. Awas lo kalau kagak ada ikan lo. Pakai cara si Gonggok nih, dia kagak tahu kan. Pakai terigu. Yeah. Baru tahu gua umpan ikan pakai terigu ya. Iya. Buset dah. Udah 3 kali balik ini gua masih kagak dapet juga. Asal kemari cuma duduk doang kagak dapet ikannya. Waduh. Ini gua yang salah nerap apa yang bagaimana ya? Apa gua kagak tahu kali? Gua tanya si Gonggok aja kali caranya bagaimana ya? Yah, gua nanya lagi dah. Assalamualaikum. Salam. Eh, Kong. Lu dari mana, Kong? Habis mancing gua. Tapi atuh juga ikan kagak ada yang nyangkut. Ya, namanya juga belum rezeki, Kong. Gok, bikin umpan dari terigu bagaimana sih caranya? Ada-ada baik, lagi bikin umpan dari terigu. Lah, lu bukannya tadi bikin umpan dari terigu? Hahaha, koslet nih aki-aki. Kapan emang gua bikin umpan dari terigu, Kong? Lah, tadi gua ngikutin lu. Lu mampir ke warung beli terigu. Bukan bikin umpan itu. Oh, itu. Lah, itu mah gua disuruh sama emak gua beli terigu ke warung. Bakal apaan? Bakal bikin bakwan. Ya. Tapi lu gua liat tadi bawa pancingan. Lah, itu mah pancingan mulai minjem gua sama mancing gua. Mancingnya besok. Buset dah. Jadi gua salah. Lah ente kagak makan nanya dulu. Ya, apes amat gua ya. Nih, empan mah kalau pengen bagus, ente beli ubi sama telur. Bagus tuh buat mancing. Ya, ubi direbus, telur digoreng, terus gua makan dah. Ya, gua udah tahu. Ya, bercanda aja lo. Soto alat aki-aki, ente beli ubi, ubi direbus, dikasih kuning telur, terus tambahin esen, amis tuh, ikan pada doyan. Jadi buat ikan? Bukan, keluarga ente. Ya buat ikan. Juga. Cakep juga nih tips lo. Lah iya, Gua gua kan coba. mancing. Gua masih penasaran mancing, gua coba dulu, oke? Coba, ya. Ya, thank you. Oke. Iya nih. Mau kemana, Kong? Mau mancing lah. Di sana taruhin ikannya, gua mancing. Aduh, maaf banget ya, Kong ya. Iya, gua maafin, kayak lebaran aja lo. Udah taruh ikannya. Maaf banget, Kong ya. Bukan gimana-gimana nih. Empangnya udah tutup. Udah sore soalnya. Hah? Tutup? Ya elah, Rom. Jam dah, sejam ya, sejam. Iya, bisa kali. Ya, kagak bisa, Kong. Setengah jam dah, setengah jam aja. Boleh dah. Bener-bener kagak bisa, Kong ya. Besok beda ya. Maaf nih. Kami tinggal ya. Bener-bener dah, ah. Gue udah balik lagi. 3 kali gue balik nih. Aduh, dapet kagak, capek doang. Mancing keringet gue, mancing keringet. Nah, ye. Iya, itu masalah paham lu aja, Kong. Lagian ngapa lu makan? Ngapa lu makan lagi? Ngapa lu kasih ikan? Iya. Sen. Kong. Lu mah action gitu. Udah. Action. So tau amat sih aki-aki. Ente beli ubi, ubi direbus, campur sama telur kuning tuh. Kuning telur. Action. Oh tahu banget aki-aki, ubinya emang direbus, campur sama apa tuh namanya telur kuning. Apaan sih? Telur.